Halo. Jarwo ini. Temen lu Jarwo, cewek. Lu sih gue tahu niat lu bukan bohongin, emang kuping lu semen mulu. Jarwo, Jarwo, Ton. Jarwo. Nih, gua pesenin ke lu ya. Eh, Li, ngomong-ngomong gue nanya, lu ngeliat Jarwo nggak? Ini yang nelfon. Itu yang nelfon. Oh, jadi kalau pakai ini Repot ya namanya panjang. Nggak akan kesiangan udah. Oh, nggak akan kesiangan ya? Ini sekalian ini buat atasannya. Heeh. Unik sekali. Wah, ini unik banget. Ya, ya. Bagus ini. Ini Mimin pasti menang kostum deh, Min. Sekali ini. Oh, langsung ada. Kan? Eh, langsung ada suara ayam yang suka di kampus tuh. Wow, dia suka minta handphone. Sama bayar kosan. Banyak ayam kan di kampus. Bagaimana, Min? Oh, ini bagus deh, Kang. Aku suka. Eh, kamu deh kayaknya. cocok banget pakai ini. Kamu pakai ini aja. Bener, Wi. Iya. Emang Iya, bagus. cakep, cakep. Bagus, Duh, bagus. Keren ini, sekali. keren. Ini kalau bisa beli sekarang, mumpung nanti Senin sudah gratis. Jadi mendingan beli sekarang. Lah, kalau Senin gratis, beli Senin, beli sekarang. Senin tapi tutup, saya. Senin tutup. Ya nggak usah digratisin. Iya, ini- Nggak usah gratis. Ya. Permisi. Cabut-cabut. Duitnya receh sih. Coba kalau pakai dolar. Semua kecabut nih. Neng, lu ngapain? Putin jenggot. Hah? Cabutin jenggot. Lalain motor. Cabutin jenggot. Nih. Pionnya. Ini, nih kayak duit nih tuh. Ayo, lalu gue dandanin. Kok dandanin gimana? Jenggot cabutin. Jenggot kali ini. Iya, emang jenggot. Ah, capek juga. Iya. Baju udah berapa hari nggak mateng-mateng, hijaunya masih kental aja. Iya, kalau terpikir emangnya. Apanya? Apa? Enggak, itu tadi mau ngomong apa ya? Gitu kalau udah pikir-pikir gitu. Ah, apa? Udah di arsip udah lama juga di sini. Ya udah lama dong. Makanya kan biasanya kan harusnya ada regenerasi. Lama dong gua. Iya udah lama. Ada kali barang sekitaran 15 tahun. Wah, lebih. Berapa? 15 tahun nggak ada. Apaan ngomong begitu? Kadang-kadang ngomong nyesekin aja. Ngajak ngobrol percuma. Temen gua kemana nih? Siapa? Jarwo. Bukan. Siapa? Temen gua masih siapa lagi yang arsip Jarwo, apaan? Lah aja gua ngomong Jarwo. Emang ngomong gua ngomong siapa? Samsudin. Lu ngeliat lah. Kagak. Di mana? Kagak. Lihat Daus nggak? Hah? Daus. Daus. Percuma mau ngomong di depan belakang, sama nggak denger. Lagi tadi ketemu gua. Si Daus. Bini lo. Gua ngapain nyari bini gua? Gua pulang ke rumah bini, lah ketemu. Malam ketemu. Tadi pagi gua dibikinin kopi ketemu. Telepon tuh. Telepon. Apaan? Telepon bunyi. Bayar. Telepon. Bayar. Telepon. Tuh. Lalu bayar atuh. Tidur. Telepon. Telepon. Buset, telepon gua bunyi tuh. Lah iya kan dari tangan. Giliran nggak bunyi, lo bilang bunyi. Ya, Jarwo, halo. ini Jarwo ini. Siapa sih ini? Jarwo, Lu siapa? ini Jarwo. Lah, Lu mesti beli toa, jangan beli handphone. aduh. Iya orang yang ngomong tuh Gua jauh. kira siapa? Lu katanya udah kawin. Yang kawin itu siapa lo? Cewek. Hah? Cewek. Cewek. Halo. Jarwo ini. Temen lu Jarwo, cewek. Lu sih gue tahu niat lu bukan bohongin, emang kuping lu semen mulu. Jarwo, Jarwo, Tos, Jarwo. nih, gua pesenin ke lu ya. Eh, Li, ngomong-ngomong gua nanya, lu ngeliat Jarwo nggak? Ini yang nelpon. Itu yang nelpon. Kalau ada, Jarwo suruh kemari. Gua di sini nih, pangkalan ojek nih. Itu dia. Ini gua budek. Nih, gua kasih. Ini Tante Erni. Lo ya, ini pesennya nih, lu beliin nih makaroni yang di depan SD. Sate. Beliin makaroni di depan SD. Apa sih? Ya, syukur lah kalau gitu. Syukur. Orang mati syukur. Nih. Nih. Ayo Pak Jarwo silakan ngomong. Ah, tolong bilangin Tante Erni, dia minta dibeli makaroni di depan SD. Oh, gitu. Apa katanya? Jarwo, Ngomong apa sih dia tadi? udah pakai corong mahasiswa masih aja. Wah, Minta. Iya, udah, gua males ngomong sama lu. wah. Gua nggak mau tahu pokoknya lu beliin makaroni di depan SD. Eh, matiin. Minta. Gua aja denger. Gua aja denger. Minta. Beli. Orangnya nggak mau ngomong. Orang yang nggak mau ngomong dia udah gaok-gaok. Kan kayak orang lagi kampanye. Minta beliin makaroni depan SD. Lu kayak kagak ada orang gua nggak dianggap. Si Jarwo, nih, Tante Erni minta beliin makaroni depan SD. Ini masih ada duit ginian. Makaroni depan SD, ye. Makaroni depan SD. Makaroni depan SD. Makaroni. Assalamualaikum. Lu kok ndut-ndutan bawa motor kayak pengantin baru? Lagi gusar, Bang. Besar gimana? Gusar, Bos. Udah parkir dulu. Iya di sini. Ntar dulu. Ada TV-nya motor lu. Mana TV speedometer? Oh. Speedometer ini. Buat bikin baju. Bukan meteran. Speedometer buat ngukur kecepatan tuh speedometer namanya. Os lompat. Deh. Oh, Bang, untung ada abang nih. kenapa? Duduk. Kebetulan banget dah. Duduk laporan. Duduk, tuh. Ini palanya doang, badannya mana nih? Nggak ada lu. Eh, sini, sini. Waduh, Duduk. saya lagi bingung nih, Bang. Nggak mau. Saya lagi bingung nih. Udah Hah? ngomong aja cerita kenapa? Pak, Ah, ini saya mau ngomong nih. Ye. Saya lagi bingung. Eh, Ini si Mimin. eh, Minta tolong sama saya, si Mimin. eh. siapa? Mimin minta tolong sama saya. Ah. Dia minta tolong sama saya buat nemenin. Siapa? Si Mimin yang badannya agak sedikit. Lo nggak usah nyampur deh, sini aja deh jadi orang. Jadi bingung. Udah biarin lo ngobrol berdua. Lu sini. Lu mau minum? Mau minum gimana? Lu kebangetan lu. Cuma lu begaul. Ini kan gue ketawa lagi lu. Udah gue buka. Gue buka gimana? Ini orang kayak habis wudhu. Itu lu nggak lihat. Udah nggak haus, udah. Udah kecepret. Tenang aja gue bukain. Udah keminum dikit mah. Kehujanan. Udah kecepret tadi sih kecepret gepruk aja. Gua aja kena. Ya kan? Udah lu jangan. Orang kayak Lu jangan lu duduk lu sini. Udah, Lu jangan nyampur. Ntar muka saya subur. Udah biarin. Jadi gini permasalahannya. Lu awas ya, lu pergi. Lu jangan nyampur. Iya. Nggak minta minum. Nggak minta minum. Beres. Beres dari mana dia nggak minta minum? Tenang aja. Dia mau cerita. Lain daripada gua kawan nggak ada lagi lo. Eh, Orang lagi bingung. lu nggak. Nggak usah ini nyampur, gua mau ngobrol. Saya bukannya aus tapi lagi bingung, minta tolong malah dikucek-kucek muka.